Questão não é apresenta o vice-presidente da Comissão FNB trata assunto saúde, deputada Noida Silva Bucatuir, relaciona com exigência pública União Bahia Comissão refere. Deputado PLP Nehatetem, público lamenta o atendimento e a sala emergência nebela reflete balefuan emergência, também atende paciente balão lá urgente. Hospital Nacional Guido Valadares em Nian, nesse então eu atendo, foi semana ira liwanem itani veterano sira mos mate na banaba ese semos mai komisa mos ta tama kata ki atenementu i hes sala de emergencia ne dan ladun tiak sala ita tene sala emergencia ne kata label husi ke kada minutu i dan lara mas dan laruma itani medika sira dan husi kela anto fo difficulta itani paciente sira ne bema kata mai sala emergencia ate balu to mate exemplo de ma kitani veterano ida foi mati e semana ko tu liba ida ne familia sira jiji sa tu bele sira la jiji governo ha tu saira halu batru mo basira mas pelo menos estado ne tem que ta funciona tu ir regra ne bem aqui. Nunemos deputada Irene Sarmento reforça sistema atendimento ne betarde se implica ba condição paciente sirenian no liu paciente balon ne be precisa tebes atende ho urgente. Ni kawi hana ba hawari diretamente emergency ne ka atu hatu kata kata atende buat nebek urgenti duni. Ma be la emergency ni tarensa la buat hasa normal sila vale. Pior ni mak em hetang accidenti ran fakar toba atu atende urgenti la si para te la liuri halona muting ne ba sai te la teste suap te si hintan la si demora tan pesual saudi si fatting emergency nunca ida tu saiba para tu atende emane. Emane te para hera ni familia te ke para jistu. Hei intan, seni famili dari emas seluk malu riba, entah emane hatene katak ni jenti dari emane hatene, emane lah hatene, mabe emak harak golo riba, ya fatin refer tama fatin emergency ne beka persija atendimento urgente. Ia ne vamos, hau rasi karaya humatan, ia inyam feton sira ne beka isin rua, atu partus, sira bahaya klinik, entah klinik labele tama, alat lah, entah klinik tanki rujuk sira bahaya, bidau bahaya emergency, fatin emergency. Bato ina ba, partera sira ne beka, pesawat saudi sira ne beka lori sira ba, tenggi hatu unta la ina fetan sira hamri ba kuitaru dula sa amba mai atu partu so na kare kita musa hate na hamri ba kuitar o invasi ngela kleok ba kleok mai tani sela mo se hei na fatin proses ude katak se tama la ba halo resistu tera hello na muting nei depois hei la teste su of tante la halo ema ba demora ba na fati ida nei ta tatu la tenimento urgente kita tu ho ema. Hatamba preocupação ne representante governo, ministro assunto parlamentares na comunicação social, Francisco Jerônimo Hateten, problema ba sistema atendimento e a sala emergência hospital nacional ne, hato ona ba ministério relevante, ato belefo atendimento dia cleo. É, relaciona ho situação emergência e a hospital Guido Valadares, ha informa deputado Sira Kataka, a mim, hato ona exigência de tar serniando a hoto ima iha ministério nomos bahana ba atu kalau sama ser bel hadian atendimento no be dia kliu iha hal avaliação ba situação no be maka acontece na ba atu no be fu atendimento dia kliu iha estar iha sala emergência iha hospital Guido Valadares. Antes nemos organização resistência balon lihusi conferência imprensa crítica sistema atendimento e a sala emergência banheira veterano e dela consegue salva ne vida tamba retan atendimento tarde Fátima Pereira e Lugaio Ziamen.